Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinga di tinagan nga Alison at taga Benguet. Kastoy man ti konana, Dear Mr. Lonely. Addan kaayan ayat ko, ngam nagpasulisugak iti sabali a babae. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Alison dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Agbakasyon na nanang kantatang dito eh. Iso asaan mo pailang ang mabalin ti maturog. Amo met, asaan nga amo datatang kananang agdandan natan. Sa dino nga rodan ti pagturugak. Makamu ka pailang Maturog ka pailang iti ayan tigayam mo. Apay nga minasan mo pailang nga ibaga ka dagiti dadakkel mo, ngagdandan natan. Tapno malpasan. Agungat lakit di dagidjay. Apay nga minasan mo kayat ngagkasarta. Adulamin day ta kasar-kasar dita. Tinapatag, agin inayat ta. Kat saan ka nga rod nga agreklamo no saan mo mabalin ti maturog ita dito eh. Pagong tandak nga rod. Ay, kat kastoy lata nga rodan Ilamang ta, ngagdandan natan. Kat saan mo matakayat nga agkasarta? Sayang lang ti mausar iti day ta akalaysa. Saan mat anapatag day ta? Tinapatag, agin inayat ta, kunak manen. Saan napatag para ken ka? Ngam no para ka dagiti dadakkel ko, napatag. Nakapasyar ka mo, gayam. Pasensya kan gayam. Ngam, mabalin ka diya makiturugak dito'y dagos mo. Un mo ta. Apay, nagapa kayo kini Victoria? Saan? Ngam sumangpet dagiti dadakkel na. Saan da nga mo, ngagdandan na kamin. Sige gayam, maturog ka pa ilang dito eh. Talo ko maarabi maturugak gayam. Wana, awan parikot. Awan mo't kabalay ko. Agyaman ako nay, gayam. Aginom tayo iti dagos ko, apaman amalpas ti trabaho. Tayo? Sino ti kadwata? Ti gayam ko, kan adda kadwa na. Ay kat sige Kanayon kayo kadi nga agiinom iti dagos mo? Amangan no makadisturbo akon. Ayos lang, gayam. Saan mat akanayon nga umay ti gayam ko dyan? Umay lang makalagip. Sige nga rad. Siya akon ti gumatang iti pulutan tayo. Saan ka di pa yan nagawid dagiti dadakkel mo, Victoria? Saan pa'y? Anong sampay laang ti makiturog dita? Sanak nga rod mata komportable. No saan abalay ti pagturugak. Kat aganos ka Anya nga rod ti maramidak ngay. Ala nga rod. Awagan na kadagos. Apaman aba kapanaw dagiti dadakkel mo. Wen. Ala nga rod. Aywan gayam. Aginom kami kano dito idagos ti gayem ko inton rabii. Saan mo man na nasubrante aginom Uray mabarte ka. Tadi to yung balay ti gayem ko. Saan mat nga itirwar? Ala, makamu ka man laangan. Ala nga rod kit ni, madama ti lutok. Sige, bye. Angay nayam amok matan, titunggal may sakada kayo. Rugyan tayo nga roden ati aginom. Sige, rugyan yun ti aginom. Ta siya kung ti agluto iti naimas na pulutan tayo. Alaman nga rod, friend. Uray may sa tihana, nukasta kagagat. Pasablogan nakmanin ako nakon, friend. Malang nga roden, mapan kang, tapno makaluto ka adagos. Okay, panawan kayo pa. Agsuo kayo matadwa. Mababain sa mo to'y barkadam. Manong rich. Uy nga rod. Mabainak sa iti kinapintas mo, ading Lara. Ha? Kat uray si kamat. Nagwapo kamat. Agpaiso? Katwen mat. Among ka di crush ka? Anya? Ay, joke lang. Kita mo, uray lalim mabaga ti pingping mo. Green kan gayin. Agsapon. Bigat mo't gaya man. Bumangon kan. Tamala daw tan iti trabaho. Ay, andalara ka na. Imunadan anagawin. Saan da kan ariniing. Gaputan na imas pa'y mga ning titurog mo. Gayam.
Malagip ko nga da napasamak kada kami kinilara idi rabi. Ha? Ngam, isumat ti may imabay kanyak. Anya? Day tatiyag pa iso gayam. Apay at tinutupam. Kitagdan ka ayan ayat mo. Iso ti imabay gayam. Mapabasol na ka di. Hello, Victoria. Mabalin mo ti agawid. Nagawid ang dagiti dadakkel ko. O sige nga, Rod. Agrubata kong tagawid akong dita. Mangtad ka latan iti gayem mo iti gungguna na iti panagnaed mo dita iti talong aldaw. Tapno kayat nan tumanen amapan ka dita. No kas pangarigan ta sumang at tumanen dagiti dadakkel ko. Awen, amok na ita. Saanin ang masapol nga ibagam? O sige nga, Ruden. Awan ka di pagatang mo? Awan. O sige. Urayon kan dito eh. Bye. O sige, tagrubwatak maten. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat? Gayam, birbirukin na kanilara. Agda ka nun napatag na ibaganakan ka. Ha? Anya nga tati bagana? Tinasayat, umay ka dito, dagos ko. Urayan na ka dito. O sige, umayak Gayam. Urayan dak dita. Anya ti ko naman napatag na ibagam, Lara. Nagbunga tinapasamak ka data. Idi nagiinom tayo dito eh. Anya? Naskan atakdaran nak, Alison. Angam, Lara. Addan ka dandanak. Kasano ak nga rodan? Si kamat ti may imabay kanyak. Isong awan basol ko. Kat, baybay anak latan, kasta ka di. Puton mo dahito eh. Ngam saan ka nga ay ayaten, Lara? Ni Victoria ti ay ayatek. Ngam saan na mabalin abaybay anak, Alison. Naskan nga itakdarnak. Maasi ka kumamat itagbalin to aputot mo. Oh, anya itanti desisyon mo, Gayam. Mariribu ka na, Gayam. Diyak ay ayaten ni Lara. Kahit baybay ang mga rod tisikog na. Ngam agpaiso nga ta aputot ko ti inawan na. Saan ka di anak ko nam nga da napasama kada kayo idi nagiinom tayo? Wen, Amangan mat nga rod, napod na aputot mo. saan ka di? A best friend mo ti Gayam na anihana. Amangan mat no mabalin adamagam. Nupod no asyak ti ama ti sikog ni Lara. Diyak kayat ti mairaman, Gayam. No kayat mo, itad ko ti number ni Hana. Tas ikalatan ti makisaukan ko na. Alaman nga rod, Gayam. Barang addaam muna. May papan itiin inawan ni Lara. Anya ti kunam kanyak adamagam, Manong. Saan ka di? Agayem mo ni Lara? Wen, Manong, apay ka di? Kaya't ko kumatiag damag. May papan itiin inawan na. Pudno ka di, asyak ti ama tiin inawan na. Iikuha, Manong. Anya nga iti amok iti dayta. Kat isumot ti nagpasikog. No iba ka kasaan asika, siyak mo ti madaksan. Tas saan ko mo't anakita dagiti na kinaigan na. Ngam, ada ka ayan-ayat na. Ngam, saan nan amakontak. Makabulan sa amot na saan daan nagkita. Ngam, diyak amo no ada na pasama kadakwada. Saan ko nga ay ayatin ni Lara? Saan ko mo't nga inaram? Imaylatan imabay kanyak. Kat dayjay. Addan na pasama kada kami. Kasano? Nakasaom ni Hana? Wan Gayam. Ngam, saan namat ka no nga amo? Tas saan mat nga iso ti nagpasikog? Kinapudno na, Gayam. Di na magkumutan ni Hana. Ngam kayat kulat ta amangagam ti ibagana. Sa bagay, Gayam. Narigat mat no iso ti agsao. Tamangan no isupay ti madaksan. Day tangarod, Gayam. Narigat mat tawan mat ebidensya na no kas pangarigan. Mariribu ka na ka talaga. Ni Victoria ti ay ayatek. Kat ison ti imbilang kong asawak. Apay ngamin, asaan kayo pa'y lang agkalaysa? Day tangarod, Gayam. Ita makitak ti kinapatag ti kalaysa. No nagkalaysa kami kumakin ni Victoria. Saan ako mamadandanaga na kastoy. Amangan no i-break nak ni Victoria. No maamuan na da ito eh. Oh, nasayat mo ta si Mangpet kan, Alison. Ha? Apay ka di, Victoria? Ada may babae dito eh. Lara tinagan na.
O anya, nakigdot ka? Agpalawagak, Victoria. Awanan tinaskan nga ipalawag mo. Gaputa imbaga aminan ni Lara kanyak tinapasamak. Saan ko nga iayatin ni Lara? Pakawanin nak no nasulisugak. Ure anya pa'y ti bagbagam. Naskan nga itakder mo ti dayaw na. Nagpakpakaasi kanyak, Alison. Kat anya ti imbagam. Sikat ti ayatek, Victoria. Diyak kabala na mapukaw ka itibiyag ko. Sikat ti lubong ko. Apay nga rod nga'y naramid mo kanyak ti kastoy. Pagbababaw yak tinaramidak, Victoria. Pakawanin na ko, ma. Pangasim tay laban ta ti ayan-ayat ta. Agawid ak pailaang ijabalay. Mariribo ka na, Alison. Saan, Victoria? Di nakpanawan. Pangasim. Asi kasum ti parikot nga'y naramid mo. Diyak kaya tariribo ka nak ni Lara. Isama ka mo kanon niya ti aramidam. Sige, palubusan ka. Urnusak da ito'y nga inaramid ko. Tilang ipakpakasik. Saan na kumamot nga i-break? Apaman ang maurnos ko da ito'y. Ikarim, nga agsubli ka kanyak, Victoria. Aramidam no niya ti rumbang. Pinanawan nak ti babae nga ay ayatek. Gapo iti inaramid mo. Pasensya kan, Alison. Ngam, inaramid ko ti kasjay. Gaputa kayat ko nga itakder na. Suportarak ti agbalin nga anak ta. Ngam di nak mapilit amang ikasarkan ka. Pangasim, Alison. Diyak kayat ti may babain. Diyak kayat taganak abalasang. Saan tamat lang agbalin ang naragsak? Gaputa saan ka nga ay ayaten? Masursuro nak to nga ayaten, Alison. Ni Victoria laing ti ay ayatek iti tong palbiag ko. Sino ka? Siyak ni Warren. Anya ti masapol mo? Paunag na ko, ma. Tanapatag ti bagakan ka. Sige, sumrek ka. Ala, agtugaw ka. Agyaman akmanan. Ita, anya ti bagam. Siyak ni Warren. Siyak ti kayan ayat ni Lara. Siyak ti binaon na makisaukan ka. Gaputa mabain kan o iti inaramid na kan ka. Siyak ti pudpud nung ama ti sikug na. Hanggang gaputa sa anak ama kontak. Nagbutang nga awan mangitakder iti dayaw na. Anya? No kasta, sana pud no asyak ti ama ti sikug na? Saan, pare? Isu apasensya kan iti inaramid ni Lara. Agyaman ak ta saan mo't gayam asyak ti ama. Alang arod, pare. Bantayam ni Lara. Saan mo abaybayan? Tapno saan akumpurmi? Ti pangipaakwan na iti putot mo. Agyaman ak, pare. Kat ulitek manan ti agkid daw iti pamakawan. Apay nga da ka dito eh. Naurnos mo ka din ti inaramid mo a problema. Wen, Victoria. Imbag lakit din. Saan mo't gayam asyak ti pudpud no nga amatin inawan ni Lara? Agsasao ka di iti pudno. Wen, imay nagkid daw iti pamakawan ti lalaki ang nakasikog ki ni Lara. Saan na nagpakita ni Lara kanyak? Gaputa mabain. Saan na lang ang nakontak ti ama ti sikog na? Siyakmat ti tinudo na nga ama. Kat, anya nga rod ti kayat mo mapasamak ita. Dumanon kami kadag iti dadakkel ko, Victoria. Kayat kan nga ikasar. Ha? Pudno ka di, Alison. Kunak manusaan nga importante ti kasar para ken ka. Napatag-itan, Victoria. Gaputa jak kabalan ang mapukaw ka iti biyag ko. Sikat ti kayat ko ang makadwa iti tong palbiyag ko. Nagkasar kami nga rod kini Victoria, Mr. Lonely, kat naragsak kami itan nga agdenden na. Gaputa saan min nga ilimlimad kadag iti dadakkel na ti panagden nami. Tuy pagayam mo, Alison. Agyaman nakpagayam Alison, iti na ito apakasalitaam. Kat ti makunak, nasaya at met. Tanaamiris mo anapatag ti kalaysa. Kat nasken aliklikam latam at ti sulisog. Tapno na anayas latta, ti panagdennayo iti asawam. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Alison. Tampok dito'y programa tayo,
Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kepanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.